buona pasqua buona pasqua a tutti e buongiorno oggi è pasqua camicia bianca eh? mi sento un colombo tu? tu che ti senti? che sono piccioni tu un piccione fa il piccione come fa? piu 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 ma questo è il pulcino no? ma fa il piccione dai fa il piccione il piccione come fa? ma questo che è? questo è il piccione? no il piccione fa e beh io come fai? no fa il piccione dai tocca a fare il serio ci segue una marea di gente se non sapevo fa manco il piccione dove cazzo andiamo? ma dai che mica sono piccione io fa il piccione dai ma che piccione è? e questo è il piccione no fa il piccione però bello ma non ne so fa meglio fa il piccione dai ma che seppia fa il piccione